Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Mahte laika daw kaba 9, kaji 14 kaw na 15 hta na rai nga ai. Yesu shanhte hpe htan let, hkungran poi kaw du nga ai manam ni gaw, la ningnan wa shanhte hte rau sha anga nga dingsa, shanhte sharung shayawt na ma ai ni? Rai timung, la ningnan wa hpe shanhte kaw nna woi la kau ya ai nhtoi ladaw du wa na ra ai. Dai shaloi, shanhte lusha gam na ma ai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na chyum mungga hpe hti sumru yu shaloi e, lusha gam ai lam hpe anhte na chye lu ga ai. Madu Yesu gaw hkungga ni mahkra hta na myit masin hkungga sak jaw ai hpe shi ra sharawng dik rai nga ai lam hpe mung chye lu ga ai. Ndai lusha gam ap nawng kyu hpyi ai ladat gaw ap nawng dik rai nga ai. Ya ndai Madu a kabu gara shiga hta, Yawhan Baptista a sape ni hte Hparishe ni gaw, shanhte lusha gam gam re lam hte Yesu a sape ni mahtang hpa majaw lusha n gam ma ta nga san ai. Dai zawn san ai gaw, Yesu hte sape ni hpe mara tam ai lam sha rai nga ai. Chyum mungga hta tsun da ai gaw, lusha gam ai ladaw hta, tinang a ra sharawng dik ai lusha, n kaja ai lai kyang langai ngai hpe kabai tawn kau shakut lu ai lam ni mung, tinang a mara matu dan hkam ai lam nan re. Ndai zawn, mai kaja ai lam ni hpe tinang a prat hta galaw shakut ra ai. Shing rai yang, masha ni a ra kadawn ai lam ni hpe grau mu mada wa ai. Dai majaw, mai kaja ai magam lam ni hpe grau mu mada nna, lusha gam ladaw hta kyu hpyi shakut let, Karai Kasang a matu aten grau lu jaw hkra shakut nga ga law.